¿Qué hacemos? ¿Alguno del repechaje? O podemos delinear un gacho también. ¿Eh? Delinear un gacho. Vos, naturalmente. Claro. Podemos. Podemos dejar de delinear un rato. Dale. Ese país no. No del orto este tipo.
Ahora esta chacarera está buena. Sí, pero hay que agarrarle mucho. Sí, está muy bueno. ¿Qué hacemos? Queda para uno más. Al momento se queda así. Mejor quedarse con el recuerdo. ¿Viste cuando te querés echar el último polvo y no te da nada? Claro, sí, no, hasta acá. Y la mía se quedó con esa impresión. Hice lo que pude. Este pija floja. Voladores del Ejecutivo. boliche como el de ayer. Todo así, caretas. Sí. ¿Qué le pasa a estos muchachos? Yo le he sacado, ¿qué les pasa, chicos? Si pueden calmar un poco, no hay que, nada que ver la onda. Vamos, sí, tratamos, ¿no? Listo, ahora sí. Ahora sí. ¿Vamos a comer algo?
Yo los me invito. esperan. Bueno, yo los invito. Yo ¿Qué tarjeteo y a la mierda. Pasa Gonzalo por casa. Te tiro. Te tiro, puto. Bueno, así que todavía no tenés la fecha. Todavía no tengo uno. Chao. Je puteada. ¿Y en la semana a la noche, ¿estás libre algún día? ¿Yo? Sí, así nos vamos a la casa de este mortal. ¿Sí? ¿Vamos algo caserón? Yo más o ¿Dónde estás viviendo? Por acá, ¿cuánto estoy? 20 cuadras acá más o menos. Sí, Álvarez todo sí, o la sábado. 2500 de algo de esto. No puedo pensar. Álvarez Tomás Es sí. esta y Ola y Sábal. Ola Está Sábal bien. para allá, para... Sí, el lado de sí, General sí, Paz. sí. Claro, antes de Monroe, 4 antes de Monroe. Claro, dos Dos antes antes de de Monroe, sí. Dale. Me quedaría mejor martes y un jueves. Tipo 7 de la tarde, 7 y media, muy temprano. No, espera. No, Yo llego a las 8:30, 9. Yo por estos días estoy acá en Dorrego y Corrientes. Pero le caes antes y van No, no. cocinando. Y yo llego cuando está todo listo. Acá. Lava los platos, vos. Sí, boludo. Así ya estoy a mitad de camino. Es más, ya tengo el menú de un solomillo que compré el otro día. Tiene pinta el envase ese. ¿Qué compraste? ¿Coto o Carrefour? Carrefour no voy, porque no sé cuál tengo cerca. No tengo ningún Carrefour cerca. Pero el que tenés vos es enorme, boludo, ese es un golazo. Ese de Olazábal, un Carrefour Sí, sí, grandote. creo que me parece Está a las que está abierto a las 24 24 horas. Ah, es un golazo. Boludo. Tiene a una cuadra. Buenísimo. 24 horas, buenísimo. Vamos, que no sé, ¿te venden escabio después? No, de- no, No no. te venden No escabio. creo. No te venden, no te venden, no te venden. Ya la hice. O sea, aparte entras y hay un cartel así, gigante. Sí. Y te venden Hasta las 11. hasta las 11, sí. No sé si hasta las 11, hasta las 9. Digo, Quilón, este fue el cabezón, ¿no? Sí, Duarte. Dualde, En la ¿no? vida, sí. Qué gorilón de mierda. Hijo de puta, vos porque tenés una bodega ahí en tu No, casa, boludo. Nunca te vas a quedar sin escabio.